Не быһа Быһах күрэҕэ. Хайа ты Манан кэлэр аны. Байкал 2. Байкал 2 диэн. О, дьэ. Сүгэ диэн эбит. Төрүт. Байкал мөлтөх эбит. Это было фиаско. Саха бая изначально үчүгэй буола манныкка. Э, барда, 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 барда. Еще, еще. Бастакы место чапака. Бәйін алы. Тубуми бар бутты. Э? Дәрі? А, бу быһахтар да. Тигр күллі. Ой. Э, ол шей. Байкал 2. Байкал 2. Тигр күллі ойдық бары бутты. Урас. Улахан права болған, я Кайда чакаштар. Тигр кайда, иккис место бу саха быһар берекка, үһүс место бу ким диэний Кизлярскай быһа быһа. Хотя бу бу самодеятельность. Байкал 2.